איך האב געהאט אויכעט א אויסערגעווענליכע ליבשאפט צו דעם פראנצויזישן שרייבער ראמע ראלאנד, און דאס איז געוועזן א צייט אין אונזער לעבן, אין די קינדער'ס לעבן פון די שולן וועל איך זאגן, ווען מיר האבן געשלונגען דאס בוך וואס ראמע ראלאנד האט אנגעשריבן קריסטאף. דאס האט באשריבן דאס לעבן פון בעטהאווענען, אגב, און ס'איז א טרילאגיע וועגן זשאן קריסטאף און נאך צוויי אנדערע ביכער. איך בין געווען פארליבט אין ראמע ראלאן. און א קליינעם קוריאז וועגן דעם. ווען ס'איז פארגעקומען די שפאנישע רעוואלוציע אין 1936, האב איך אנגעשריבן א בריוו צו ראמע ראלאן אין פויליש, פארוואס ראמע ראלאן האט נישט געמאכט קיין עפנטליכע דערקלערונג אז ער פארבינדט זיך צוזאמען מיט די קעמפער אין שפאניע, אזוי ווי ס'האט געטון אנדרע זשיד און בארבי. איך האב באקומען א ענטפער פון ראמע ראלאן. איך האב געהאלטן דעם ענטפער פאר יארן ביז, פארשטייט זיך, ס'איז אוועק מיטן ווינט. אבער ראמע ראלאן האט מיר געדאנקט פאר די פאר ווערטער, און איך האב בין געווען זעהר בייז אין די יארן, און איך האב זעהר שטארק געקעמפט דערפאר, און ראמע ראלאן האט מיר אנגעשריבן אז ער פרייט זיך אז צווישן דער אידיש, איך האב געשריבן איך געהער צו סקיף, צו א אידישע סאציאליסטישע ארגאניזאציע, און ער איז צופרידן אז די אידישע ארגאניזאציעס, קינדער ארגאניזאציעס פארנעמען זיך מיט דעם, און זיין נישט שרייבן איז אויכעט שרייבן אויף זיין אופן, פראטעסטן זענען דערגאנגען צו די קעמפער פון שפאניע. אזוי איך בין זעהר שטאלץ געווען מיט דעם בריוו פון ראמע ראלאן וואס כ'האב באקומען. ביסטו געווען שטאלץ מיט דעם, יא? וואס ער האט דיך געענטפערט, ראמע ראלאן? יא, איך בין געווען זעהר שטאלץ מיט דעם ענטפער פון ראמע ראלאן, אבסאלוט, ווייל דאס איז געווען זעהר א גרויסע זאך, און ווי איך האב פריער געזאגט, און איך חזר איבער די דאזיגע זאכן אפשר, דאס איז געווען פארשידענע פעריאדן וואו מיר די יוגנט איז געווען אריינגעטון אזוי אין געוויסע שרייבער, אין געוויסע געשעענישן, מיר האבן מיר האבן מיטגעלעבט מיט דער צייט אויף א אויף א זעהר רעאליסטישן אופן, מיר האבן אנטייל גענומען אין דעם, מיר מיר האבן מיטגעלעבט מיט דעם. אז ס'איז פארגעקומען די שפאנישע רעוואלוציע אין 1936, איז אפילו מיר מיר מיט יעדן איינעם וועלכע די יוגנטליכע טייל פון דער יוגנט ארגאניזאציע זענען געפארן נאך שפאניע, פארשטייט זיך, אין דער אינטערנאציאנאלער בריגאדע, מיר האבן געהאט עטליכע חברים וועלכע זענען געפארן, מיר זענען געווען אין דעם אריינגעטאן, און עס האט זיך געשאפן אזא קאמיטיוו אז די עלטערן און מיר זענען געוועזן, די קינדער זענען געוועזן אין דעם אריינגעטאן, און אויב די עלטערן פון די קינדער זענען נישט געווען אין דער בונדישער ארגאניזאציע, און די קינדער האבן געהערט צום סקיף אדער געגאנגען אין דער שולע, האבן די קינדער געהאט דעם איינפלוס אויף די עלטערן, און זיי האבן זיי געבראכט אהער. למשל, אין 1936 איז פארגעקומען א פאגראם אין א שטעטל מיטן נאמען פשיטיק. זענען ארגאניזירט געווארן די קינדער פון דער שולע און פון סקיף צו פארזאמלען זיך און דעמאנסטרירן קעגן די פאגראמען אין פשיטיק, און מיר האבן צוגעמאכט די שולע, וואס דאס איז געווען א געפאר, ווייל מיר זענען געווען אונטער דער אינספעקציע פון די פוילישע פוילישע רעגירונג סוף כל סוף, און מיר האבן ארגאניזירט די דעמאנסטראציע. און מיר זיינען געגאנגען און א גאנצן טאג געטראגן די פלאקאטן אין פויליש אנגעשריבן קעגן דעם פאגראם אין פשיטיק. למשל ווען איך בין שוין געווען אין גימנאזיע און מיר האבן שפעטער ארגאניזירט א ארגאניזאציע ספעציעל פאר גימנאזיע יוגנט און פאר אקאדעמישע יוגנט, עס האט געהייסן סאמס, די סאציאליסטישע אקאדעמישע ארגאניזאציע, האבן מיר ארויסגעגעבן בלעטלעך וועגן דעם אנטיסעמיטיזם וועלכער ס'איז דא אין פוילן. אין דער גימנאזיע האב איך נישט געטארט זיך פארנעמען מיט קיין שום פאליטישע ארבעט. אבער די בלעטלעך וועלכע זענען געדרוקט געווארן פון אונז זענען פאר אונז געווען דעמאלט זעהר וויכטיג מיר זאלן אויפקלערן וואס דער אנטיסעמיטיזם אין פוילן איז. האבן מיר דאס געדארפן אומלעגאל אריינלייגן אין די קעשענעס פון די מאנטלען וועלכע זענען געהאנגען אויף די הענגערס. זענען מיר געווען צוויי, אין מיין קלאס בין איך געווען, און אין א העכערער קלאס איז געוועזן א אנדער שוין א צוקונפטיסטקע וועלכע האט מיטגעבראכט די בלעטלעך אין דער שולע, און נאכדעם ווי די קינדער זענען אריין אין קלאס האב איך געדארפן מאכן א אויסרייד אז איך דארף גיין אין באד צימער מיטשלעפן די בלעטלעך וועלכע כ'האב געהאלטן אונטער דעם קלאסן מונדיר ווייל מיר האבן דעמאלטס געטראגן די מונדירן, און אנגעהויבן אריינצולייגן די בלעטלעך אין דער קעשענע. און ס'האט זיך אונז איינגעגעבן, מ'האט אונז נישט געכאפט. אבער צומארגנס האט זיך די דירעקטארישע פון דער שולע דערוואוסט וועגן דעם אז די בלעטלעך זענען פאנאנדערגעטיילט געווארן. מען האט מיך אריינגערופן אין אפיס פון דעם דירעקטאר פון דער שולע, און האט מיר געזאגט אז אויב נאכאמאל וועט דאס געשען אין דער שולע וועל איך קריגן, עס האט געהייסן א וואלף בילעט, ווילטשי בילעט, מ'עט מיך באזייטיגן פון דער שולע און איך וועל מער אין גימנאזיע נישט קענען צוריקקומען. אבער פאר אונז איז דאס געווען א ראמאנטישע זאך, א רעוואלוציאנערע זאך, מיר האבן פאנאנדערגעטיילט די בלעטלעך און מיר זענען נישט געכאפט געווארן, אבער מיר האבן געמוזט אפשטעלן וואס האט אונז באמת געדראעט אז מיר זאלן פארלירן דאס ווייטערדיגע גיין אין גימנאזיע וואס איז פאר אונז געווען זייער וויכטיג. אזוי אז קינדער און יוגנט זענען געווען אריינגעטאן אין דעם פאליטישן לעבן, אין דעם אידיש פאליטישן לעבן פון לאנד. און דאס איז געווען א דאנק דעם בונד טאקע. נאך א דערמאנונג וועלכע כ'וויל דיר זאגן וואסארא קאלאסאלע לערע דאס איז פאר אונז געוועזן. מיר האבן געהאט אין די סקיף קרייזן וואס כ'האב פריער באטאנט, האבן מיר געהאט קאמפן צווישן איין קרייז און דעם אנדערן, דאס הייסט ס'איז נישט געווען קיין קאמף, קיין פיזישער קאמף, נאר מיר האבן, ס'איז געווען א שפיל. למשל ווען מיר האבן שטודירט די פראנצויזישע רעוואלוציע, איז איין גרופע געווען די יאקאבינער, און איין גרופע זענען געווען די ראיאליסטן. איז דער קרייז פון די ראיאליסטן האט געדארפן קעמפן פאר זייערע אידעען פון די ראיאליסטן. למשל איך האב געהערט צו דעם קרייז פון די יאקאבינער, האב איך געדארפן קעמפן וואס האבן די יאקאבינער געטאן אין דער פראנצויזישער רעוואלוציע. דאס צוגרייטן אליין דעם מאטעריאל איז געווען א שטודיע. איז איך געדענק מיר האבן מיר האבן נישט געהאט קיין באזונדערן צימער פאר די קינדער, פאר מיין ברודער און איך, מיר האבן געהאט איין שלאף צימער וואו די עלטערן זענען געשלאפן. און אין דעם שלאפצימער וואו די עלטערן זענען געשלאפן איז געווען וואו מיר האבן געמאכט די ארבעט אונזערע, דאס האט געהייסן ס'איז געוועזן אונזער ווינקל, מיין ברודער'ס און מיין ווינקל, וואו מיר האבן געמאכט די שול ארבעט, און מיר האבן זייער שיין באפוצט דעם טיש, עס האט אויסגעזען ווי א שרייבטיש ביי אונז, איז געדענק איך, איך האב שטודירט שעהנווייז וועגן דער פראנצויזישער רעוואלוציע, און געגאנגען אין דער ביבליאטעק און געזוכט מאטעריאל, דאס מיר האבן קאנטינואירט אונזערע סטודיעס, און דער סקיף איז געוועזן א ווייטערדיגע עדוקאציע אין אונזער לעבן. דערצייל מיר אביסל נאך וועגן דעם דער גימנאזיע, יא? וועגן וואס? וועגן דער גימנאזיע. וועגן דער גימנאזיע. יא, איז עס. די גימנאזיע איז געווען, די גימנאזיע איז געווען א פריוואטע גימנאזיע, פריוואטע אידישע גימנאזיע, אויפן נאמען פון יוסף אבא, איינע פון די פון די גרויסע גימנאזיעס אין לאדזש, ס'זענען געווען עטליכע גימנאזיעס אין לאדזש. ארויסגייענדיג פון דער מעדעם שול מיט דער אונטערריכט שפראך פון אידיש און אלע לימודים אין אידיש, און אריינגיין אין גימנאזיע איז נישט געווען קיין לייכטע זאך, ווייל די טערמינאלאגיע איז געווען אין אידיש, די טערמינאלאגיע פון מאטעמאטיק, די טערמינאלאגיע פון געאגראפיע, די טערמינאלאגיע פון געשיכטע, איז אלץ געווען אין אידיש. מיר האבן געהאט פויליש אלס א געגנשטאנד וואו מיר האבן געלערנט פוילישע ליטעראטור און געהאט א אויסערגעווענליכע לערערקע. איז איך האב זיך געמוזט צוגרייטן, דאס הייסט דער טאטע מיט דער מאמען האבן גענומען א לערערקע פאר איין חודש פריוואט, זי איז געווען אונזערס א באקאנטע און זי האט נישט גענומען קיין באצאלט, זי איז געווען אליין א לערערקע, כדי צוצוגרייטן מיך צו דעם עקזאמין אריינצוגיין אין דער גימנאזיע. אין וואס איז באשטאנען די צוגרייטונג? די צוגרייטונג איז באשטאנען פון איבערבייטן די אידישע טערמינאלאגיע אויף דער פוילישער טערמינאלאגיע, וואס איז געווען נישט לייכט פארשטייט זיך, אבער ס'איז געמאכט געווארן און איך בין אדורכגעגאנגען דעם עקזאמין און כ'בין אריין אין דער ערשטער קלאס. די גימנאזיע אלס אזעלכע איז געווען זעהר א ליבעראלע, זעהר א ליבעראלע, עס האט געהערט צו די ליבעראלסטע גימנאזיעס אין אין לאדזש, זעהר אסאך, זעהר, נישט זעהר אסאך, אסאך פון אונזערע, פון די קינדער פון די בעסער, אביסל בעסער סיטואירטע מענטשן, האבן באזוכט גימנאזיעס. ס'איז אויכעט געווען א פראגע פון באקומען סטיפענדיעס פאר דער גימנאזיע. דער סעקרעטאר פון דער גימנאזיע איז געווען אונזערס א בונדישער טוער, א לערער פון בארוף, פאזנאנסקי, וועלכע האט מיר פערזענליך צוגעהאלפן אז איך זאל באקומען א געוויסע סטיפענדיע. די אפצאלונגען פאר גיין אין גימנאזיע זענען געווען זעהר הייכע, אבער מיט דער סטיפענדיע האבן מיר געקענט דאס, איך דערמאן זיך נישט גענוי די ציפער וויפיל דאס האט געקאסט, אבער ס'איז געוועזן באמת זעהר א קאלאסאלע אויסגאבע, און טראץ דעם וואס מיינע ביידע עלטערן האבן געארבעט, מיין טאטע האט געארבעט אין דעם שטאט מאגיסטראט, געוועזן דער הויפט בוכהאלטער, און מיין מאמע איז געווען די אינסטרוקטארין פון ארט. טראץ דעם איז האבן א קינד אין גימנאזיע געווען זעהר א טייערע זאך, טראץ דעם וואס מיר האבן אויכעט געצאלט שכר לימוד אין די אידישע שולן, און מיין ברודער איז נאך געוועזן אין דער אידישער שולע ווען איך בין אריין אין גימנאזיע, און סוף כל סוף ער האט איז אריינגעגאנגען אין א גימנאזיע אויכעט, אבער אין א פוילישע רעגירונג גימנאזיע, וואו ער האט געמוזט אדורכגיין א מוסטערהאפטן עקזאמין, דאס הייסט זעהר א שווערן עקזאמין, ער זאל אויכעט באקומען טייל פון א סטיפענדיע אין דער שולע. די גימנאזיע איז געוועזן א זעקסיאריגע, עס אינמיטן פון מיין לערנען זענען די געזעצן געענדערט געווארן און ס'איז געווארן פון דער ערשטער קלאס, ביי דער פערדער קלאס האט מען באקומען די קליינע מאטריקולאציע האט עס געהייסן, וואו א רעגירונגס פארשטייער פון דעם ביורא אוו עדוקאציע פון דער פוילישער רעגירונג איז אנוועזנד געווען ביי די עקזאמינען. די עקזאמינען זענען געווען שוידערליך שווערע, ווייל דער פוילישער רעגירונג איז געגאנגען אין דעם אז מען זאל וואס ווייניגער אידישע קינדער ארויסלאזן פון די גימנאזיעס. איך האב געענדיגט דעם די קליינע מאטורע, און די קליינע מאטורע האט מען האט מען שפעטער פאררעכנט פאר א נאך נאך איין יאר גיין האסטו באקומען די גרויסע מאטורע, און די גרויסע מאטורע איז געוועזן, די מאטריקולאציע איז געווען דער אריינגאנג פארן אוניווערסיטעט. סארא שפראך איז עס? פויליש. נאר פויליש? נאר פויליש. האט איר געלערנט עפעס? מיר האבן, ניין. מיר האבן, די אומגאנגס שפראך אין דער גימנאזיע איז געווען פויליש. די צוגאב שפראך איז געוועזן דייטש, לאטיין און גריכיש. איז מיר האבן געהאט קלאסן אין גריכיש, מיר האבן געהאט קלאסן אין לאטיין, און מיר האבן געהאט קלאסן אין דייטש. שפעטער, אין די שפעטערדיגע לעצטן יאר, איז צוגעקומען פראנצייזיש. דאס האט מען געקענט אויסקלויבן אדער דייטש אדער פראנצייזיש. האט איר נאך געלערנט עפעס וועגן אידישע ליטעראטור, עפעס וועגן אידישע קולטור? נישט אין גימנאזיע, אבסאלוט נישט. מיר האבן געלערנט די פוילישע קלאסיקער, מיר האבן געלערנט די פוילישע ליטעראטור, מיר האבן געלערנט, די גימנאזיעס זענען געשטאנען אויף זעהר א הייכן ניווא, זעהר א הייכן ניווא, אסאך א העכערן ווי דא, אסאך א העכערן ווי דא. און די יארן פון מיין באטייליגן זיך אין גימנאזיע זענען געווען זעהר גוטע, זעהר אינטערעסאנטע יארן, זעהר אינטערעסאנטע יארן. וויפיל יאר ביסטו געגאנגען אין? פינף יאר אין גימנאזיע, דאס הייסט פיר יאר און די קליינע מאטורע, און דאס זעקסטע יאר די גרויסע מאטריקולאציע. און כ'מוז דיר זאגן אז ביי דער גרויסער מאטריקולאציע האבן זעהר אסאך שילער באקומען נערוון צונויפברוכן. איך האב געהאט מיינע זעהר א נאנטע חבר'טע וועלכע איז באגאנגען זעלבסטמארד נאכדעם ווי דער אינספעקטאר האט איר געשטעלט פראגן אויף וועלכע זי האט נישט געקענט ענטפערן. יעדער שילער איז באזונדער אריינגעגאנגען אויפן עקזעמין. די שריפטליכע ארבעטן זענען אדורכגעפירט געווארן געמיינזאם, דאס באקומען טעמעס, אויסוואל טעמעס פארשטייט זיך, אבער דאן זענען פארגעקומען די מינדליכע עקזעמינס, און די איך בין נישט אדורכגעגאנגען אזעלכע עקזעמינס זייענדיג אין אוניווערסיטעט אין ווען ווען איך בין געווען אין דעטרויט, אבסאלוט נישט, ווי א קינדערשפיל געווען. און מיין חבר האט עס באמת נישט געקענט אדורכהאלטן און זי באגאנגען זעלבסטמארד. און זעהר אסאך פאלן פון זעלבסטמארד זענען געוועזן בעת דער מאטריקולאציע. ווען מענטשן האבן גערעדט וועגן אידיש ווען דו ביסט געווען יונג, וואס האבן זיי געזאגט? ניין, מרים, מענטשן האבן נישט גערעדט וועגן אידיש. נישט געשטאנען די פראגע וועגן אידיש. מיר האבן, איך דערמאן זיך א פאל אלס א קינד, אלס א יונגע מיידל נאך, און ווייס איך די אויערן זענען אנגעשפיצט ביי קינדער בכלל. מיין טאטע האט געהערט צו דעם פארטיי קאמיטעט פון בונד, און מיין מאמע האט געהערט צו דעם קאמיטעט פון די פרויען ארגאניזאציע יאוו. איז איינעם א נאכמיטאג צו אוונט האב איך געהערט. ווי דער טאטע מיט דער מאמען האבן גערעדט וועגן דעם אז אונזער אין די שטובן פון אונזער אינטעליגענץ, און דאס איז געווען אלץ נאנטע באקאנטע, רעדט מען נישט קיין אידיש. און איך האב פארשטאנען אז די פראגע איז געשטאנען פארן פארטיי קאמיטעט, וואו דער טאטע האט דערציילט דער מאמען אז די פראגע איז ארויפגעשוואומען אז אין די שטובן פון אונזערע טוערס רעדט מען נישט קיין אידיש. אבער די פראגע וועגן אידיש לשון איז קיינמאל נישט געווען, ווייל מיר האבן די סביבה האט גערעדט אידיש, און אפילו אויב די סביבה האט נישט גערעדט אידיש, ווייל למשל איך האב געהאט א מומע מיט א פעטער, זי איז געווען א לערערקע אין די פאבליק שולן, און מיין מיין פעטער איז געווען עפעס א הויפט בוכהאלטער אין זייער א גרויסע פירמע, עטינגאן'ס פירמע, ביי זיי אין שטוב האט מען גערעדט פויליש, טראץ דעם וואס זיי זענען אלע געווען אין דער זעלבער סביבה וואס מיר זענען געוועזן, און ס'איז א נאנטע משפחה געווען, אבער די קינדער, און מיין מומע ספעציעל, האט גערעדט נאר פויליש. אבער די פראגע זאל ארויפשווימען אז מיר זאלן, אז אז ס'זאל זיין א פראבלעם וועגן אידיש, איז נישט געווען. מיר האבן נאר פון צייט צו צייט געקענט אריינווארפן טאקע ווערטער אזעלכע, אז ביי אונזערע אנפירערשאפט אין די שטובן האט מען טיילמאל גערעדט, נישט טיילמאל, גאנץ אפט גערעדט פויליש. האסטו זיך ווייטער געלערנט נאך דער גימנאזיע? נאך דער מאטריקולאציע, סוף פון זיבן און דרייסיגסטן יאר, אנהייב אכט און דרייסיגסטן יאר איז מיין מאמע קראנק געווארן, און זי האט באקומען קענסער אויפן עסאפאגוס. נאך דער מאטריקולאציע זענען האבן מיר אוועקגעשיקט די פאפירן, איך האב געוואלט זיין א פלעגערין, ארבעטן אלס א פלעגערין אין שפיטאל, א נורס. ס'איז געווען צוויי נורסינג שולן, איינע געווען אין ווילנע און איינע געווען אין ווארשע. צוליב דעם וואס מיר האבן געהאט א קאנטאקט מיט ווארשע, מיט דער דירעקטאריסע פון דער שולע פון דעם שפיטאל אויף טשיסטע, דער בארימטער שפיטאל וועלכע איז בארימט געווארן שפעטער אין די שואה יארן. די דירעקטארישע געוועזן לובא ביעליצקא, וועלכע איז געוועזן די פרוי שפעטער פון אבראשא בלום, איינעם פון די קעמפער. מיינע פאפירן זענען אוועקגעגאנגען נאך ווארשע, און איך האב געדארפן קומען אפגעבן עקזעמין. מיין מאמע איז זייער קראנק געווארן אין משך פון דעם יאר, און דער דאקטער האט געזאגט אז קיין רעדיום, דעמאלס געווען נאך רעדיום, וועט נישט העלפן, און די איינציגע זאך איז אז זי זאל אוועק פארן פאר א געוויסע צייט אין א קורארט וועלכע איז געווען ביים ברעג פון ים אין פוילן אין קארוויע וואו זי האט פארבראכט עטליכע וואכן. איך האב באקומען אין דער צייט א בריוו פון ווארשא איך זאל זיך צושטעלן צום עקזעמין. מיין ברודער איז געווען יונגער פון מיר מיט דריי יאר. מיין טאטע איז געוועזן א פולקאם צעבראכענער מענטש נאך דעם פאל, און איך האב געדארפן באשליסן וואס צו טון. און איך האב אנגעשריבן א בריוו צו דער דירעקטאריסע אז מיין מאמע איז זייער קראנק און איך קען נישט אוועק פארן, און איך לאז איבער מיינע פאפירן ביז דעם אנדערן יאר. דער אנדערער יאר איז געווען 1939, און מיין מאמע איז געשטארבן אין דעצעמבער פון 1938, און איך האב שוין נישט באוויזן צו פארן אין דער שולע. אזוי אז ס'איז. פארגעקומען אסאך ענדערונגען, פארשטייט זיך נאך דעם טויט פון דער מאמע, און דאס איז געווען דער סוף פון דעם מיין טרוים, אבער דער טרוים איז שפעטער אנדערש פארווירקליכט געווארן. סארא ראלע האט געשפילט די אידישע טעאטער אין דיין לעבן? דער אידישער טעאטער אין לאדזש האט געשפילט א גרויסע ראלע אי אין אונזער קינדהייט אי אין דעם לעבן פון דער לאדזשער געזעלשאפט. מיר זענען געבענטשט געווארן אין די יארן פון דעם טעאטער וועלכער דער גרויסער פאעט און שרייבער בראדערזאן האט געשאפן דעם אראראט. און דאס איז געוועזן א אוצר, דאס איז געוועזן א בריליאנט אין דער נאכט אריין, וועלכע האט געפינקלט כסדר. דער אראראט האט אריינגעבראכט אין דעם אידישן לעבן פון דעם פראלעטארישן לאדזש, ווייל לאדזש איז דורכאויס געווען א פראלעטארישע שטאט, א ארבעטס שטאט, האט אריינגעבראכט אויסערגעווענליך אסאך לעבן. איז נאך די פארשטעלונגען, איך געדענק מיר זענען געווען קינדער ווען די עלטערן האבן אונז גענומען צו די אראראט פארשטעלונגען, און דער אראראט טעאטער איז נישט ווייט געווען וואו מיר האבן צוערשט געוואינט, אזוי אז מיר פלעגן גיין צו פוס, פארשטייט זיך קיין קארס זיי האבן מיר נאך דעמאלסט נישט געהאט, יע. איז דער עולם נאך דעם קומען פון דעם טעאטער, וועלכע איז געוועזן א גאר אנדערער מין טעאטער, א סאטירישער טעאטער, און לידער געזונגען וועלכע זענען געזונגען געווארן דארטן, איז די לידער וועלכע זענען געזונגען געווארן אין דעם אראראט זענען אזוי פאפולער געווארן, אז דער עולם אויף דער גאס פלעגט זינגען די לידער, אדער אין די שטובן פלעגט מען זינגען די לידער. עס פלעגט אויכעט קומען אין דער שטאט אריין טעאטער, דער יונג טעאטער פון ווארשע, און איך געדענק א אוונט וואו מיינע עלטערן זענען געגאנגען זען די בארימטע שפיל שריי כינע. דאס איז געווען א טעאטער פאר דערוואקסענע דעמאלס, און מיר קינדער זענען האט מען נישט מיטגענומען, דאס איז דאס ערשטע מאל ווי מיר זענען געבליבן אליין אין שטוב, און איך געדענק אז איך האב שרעקליך געוויינט דעמאלס, און געלעגן ביי דער טיר און געוויינט ביז די עלטערן זענען געקומען, יע דאס איז געווען ווען זיי האבן געזען שריי כינע. דער טעאַטער האָט געהאַט אַ קאָלאָסאַלן אײַנפֿלוס, און עס זײַנען געווען די בלי-יאָרן פֿון דעם טעאַטער. איז לאָדזש געווען דער גליקלעכער רגע, וואָס האָט געהאַט דעם אַראַראַט, און פֿריִער דעם עזאזל טעאַטער, און שפּעטער דעם אַראַראַט, געקומענע טעאַטערן פֿון וואַרשע, און דאַן זענען געווען זער אַ סך קליינע דראַמאַטישע גרופּן. וועלכע האבן געשפילט א קאלאסאלע ראלע אין די געגעבענע ארגאניזאציעס, ביידע געגעבענע ארגאניזאציעס, פאליטישע ארגאניזאציעס, וועלכע האבן געהאט דראמאטישע קרייזן, און וועלכע האבן אויכעט געהאט קאנצערטן און אויפטריטן. אז די זשורנאלן זענען געווען די פון בונד און. יא, מיר זענען געבענטשט געווען מיט זער אסאך צייטונגען, מאגאזינען און זשורנאלן. די צייטונגען, די טעגליכע צייטונגען זענען געווען אין אידיש, און די טעגליכע אידישע און די טעגליכע אידישע זשורנאלן זענען. די טעגליכע צייטונגען זענען געווען אין אידיש, טייל זשורנאלן זענען געווען אויף פויליש. עס איז ארויסגעגאנגען פון יעדע באוועגונג, פון יעדע ריכטונג, פאליטישע ריכטונג, זענען ארויסגעגאנגען צייטונגען און זשורנאלן. די פרעסע איז געווען זעהר א פארשפרייטע אין פוילן. חוץ דעם זענען געווען לאקאלע צייטונגען אדער מאגאזינען, למשל אין לאדזש איז געוועזן. א לאקאלער מאגאזין וואס דער רעדאקטאר איז געוועזן מיין פעטער סערגעי נוטקעוויטש, דאס האט געהייסן דער וועקער, געווען א סאציאליסטישער אינטעלעקטועלער מאגאזין, אבער א פאלקסטימליכער, ער איז געווען אויף א הייכן ניווא אינטעלעקטועל, די פראבלעמאטיק איז געוועזן זעהר א אינטעלעקטועלע, אבער פאלקסטימליך, זעהר פאלקסטימליך געשריבן. און דאן האט דער בונד געהאט פארשטייט זיך א קינדער פרעסע. אין ווארשע איז געווען יעדן פרייטאג א צוגאב צו דעם צו דער אלגעמיינער צייטונג די קליינע פאלקסצייטונג. און איך האב אזא צונויפקום פון די קליינע פאלקסצייטונגען פון 1929 וועלכער איז ארויס, און כ'וועל דיר שפעטער ווייזן דאס, אז מיר די קינדער האבן זיך צוגעכאפט פארשטייט זיך צו די קליינע פאלקסצייטונג, מיר האבן אויכעט אריינגעשריבן, למשל יאסל מלאטעק וועלכער איז שוין יעצט מיט אונז נישטא, האט געשריבן כסדר קארעספאדענצן וועגן ווארשע, וואס דער ווארשעווער סקיף טוט. מיר פלעגן שרייבן ארטיקלען וועגן יעדער שטאט באזונדער אין דער קליינער פאלקסצייטונג, און מיר, די קליינע פאלקסצייטונג, וועלכע איז באשטאנען פון קינדער, האט זיך פארנומען מיט אזא פראבלעמאטיק אז די קינדער אין כינע הונגערן, און מיר דארפן עפעס טון דערפאר, און מיר האבן אנגעהויבן צו מאכן א זאמלונג פאר די הונגעריגע קינדער אין כינע. דאס איז אזעלכע אויסערגעווענליכע מאמענטן וועלכע ס'איז אומפארשטענדליך אין דער היינטיגער צייט וועגן דעם צו רעדן אפילו. סארא זשורנאלן נאך וואס האט איר געליינט אינדערהיים אין דער שטוב? וואס מיר האבן געליינט אין דער שטוב, פארשטייט זיך אז אין דער שטוב איז געקומען די פאלקסצייטונג, דאן איז געקומען דער וועקער, דאן איז געקומען א וויסנשאפטליכער זשורנאל וועלכע איז ארויסגעגאנגען פון יאשונסקי, ווי האט דאס געהייסן, ליטערארישער זשורנאל, וויסנשאפטליכער זשורנאל, כ'קען זיך נישט דערמאנען יעצט. דאן זענען געקומען דער דזשענניק פאפולארני, דאס איז געווען א פוילישע פּעפּעעסישע, פויליש-סאציאליסטישע צייטונג, וויאדאמאשטי ליטעראצקע וואס דאס איז געווען א פוילישע צייטונג וואו יוליאן טובים האט פון צייט צו צייט געשריבן דער שרייבער, און פארשטייט זיך דער אנגעזעענער זשורנאל, דער הומאריסטישער און דער אממערסטן סאטירישער זשורנאל איז געווען שפילקי, וועלכע איז געווען א פאליטיש-סאטירישער זשורנאל, וואו טאקע דער בארימטער פויליש-אידישער שרייבער יוליאן טובים האט געשריבן אין אים. אזוי אז מיר האבן דערהאלטן באמת יעדן, געקויפט יעדן טאג זער אסאך צייטונגען, זער אסאך צייטונגען און זער אסאך זשורנאלן. און חוץ דעם איז אין שטוב געווען זער א רייכע דייטשע ביבליאטעק ביי אונז, דער טאטע מיינער איז געווען א גרויסער זאמלער פון די ביכער פון געטע און שילער, צוליב דעם וואס מיין זיידע איז געוועזן א בארימטער, האט געהאט א בארימטע דרוקעריי אמאל, זענען איז די גאנצע שטוב געווען אריינגעטאן אין ביכער זער אסאך, איז די זאמלונגען פון געטע און שילער און ארנאלד צווייג, וואסערמאן, די אלע ביכער האבן מיר געהאט אין דייטש וואס דער טאטע האט געזאמלט זער אסאך, און דאן אויכעט רוסישע ביכער וואס מיין מאמע, לערמאנטאוון און פושקינען און אזוי ווייטער. אזוי אז, און אגב אורחא וויל איך דערמאנען אז די ערשטע, דעם ערשטן טאג ווען די דייטשן זענען אריינגעקומען, זענען זיי צו געקומען דארטן וואו מיר האבן געוואוינט, און עס האט אנגעקלאפט אין דער טיר א דייטשער סאלדאט, א יונגער, און אין דעם קארידאר זענען געשטאנען די צוויי שענק מיט די ביכער פון שילער און געטע, און ער האט עס געזען. און ער האט עס גענומען, ער האט גענומען א שטילעט, ווייס איך, א מעסער וואס זיי האבן געהאלטן אין דער זייט, גענומען דעם מעסער, זייער א שארפע, און אדורך מיט א קרייז איבער די צוויי ביכער, איבער די צוויי פאליצעס מיט ביכער. דאס איז געווען דייטשע שילער און געטע. די פערפידיע פון דעם, די פערפידיע פון דעם. אין אנדערע לענדער, למשל אמעריקע און ארגענטינע און אזוי ווייטער, האט זיך אויך אנטוויקלט א אידישע וועלט, א אידישע קולטורעלע וועלט מיט שרייבערס. האט איר אמאל באקומען ווערק פון זשורנאלן און אנדערע ווערק פון אנדערע לענדער? א גאנצע זאץ, א גאנצע זאץ. יא, איך ענטפערנדיג דיר אויף די פראגע צו מיר האבן באקומען ליטעראטור אדער צייטונגען, איך דערמאן זיך נישט, איך דערמאן זיך נאר איין קארעספאנדענט פון ארגענטינע, וואלד, וועלכער פלעגט שרייבן אין דער פאלקס-צייטונג ידיעות פון ארגענטינע. אבער קיין מאטעריאל אזוי ווי מיר פלעגן דא באקומען פון מעקסיקא לאמיר זאגן, ניין איך דערמאן זיך נישט, איך דערמאן זיך נישט, אפשר יא נאר איך דערמאן זיך דאס נישט, יא. אז האט איר גארנישט געוויסט למשל וועגן לייוויק וואס האט געשריבן אין אמעריקע? אוי מיר האבן געוואוסט ווייל מיר האבן געהאט קארעספאנדענטן וועלכע האבן געשפילט א גרויסע ראלע אין דער פאלקס-צייטונג וועלכע האבן אפגעגעבן באריכטן. וואס קומט פאר אין דער וועלט, וואס קומט, מיר האבן געהאט א קארעספאנדענט וועלכע האט געשריבן פון ארגענטינע, טאקע וואלד, אין דער פאלקס צייטונג, מיר האבן געהאט, געדענק איך, אונזערע א געוויסע גרופע יוגנטליכע איז אוועקגעפארן נאך בראזיל און באזעצט זיך אין בראזיל, און איינער זשעזשינסקי פלעגט שרייבן באריכטן, אבער מיר זאלן האבן גענויע קאנטאקטן, גלייב איך נישט. אפשר פערזענליכע יא, נאר מאגאזינען זשורנאלן ניין. ניין. ביכער. יא. די ביכער פארלאגן האבן זיך אנטוויקלט אין ארגענטינע נאך דער מלחמה, נישט פאר דער מלחמה. יא, אזוי מיר האבן געהאט פארלאגן, ביכער פארלאגן אין פוילן גענוג. יא. דו האסט דערציילט אז זענען אריינגעקומען די דייטשן, דאס איז געווען אין 39, און וואס דער יונגער זעלנער האט געטון, און וואס וואס דען איז געשען מיט דיר? אין יאר 1939, דעם פערטן און פופטן סעפטעמבער, זענען די דייטשן אריינגעקומען אין אונזער שטאט לאדזש. עס האט זיך באלד אנגעהויבן א שרעקליכע מלחמה אין דער שטאט גופא. מיר האבן נישט געוואוסט וואס אונז ווארט און מיר האבן אפשר אין א געוויסע מאס נישט פארשטאנען וואס אונז ווארט. דעם פערטן טאג פון דעם אריינקום פון די דייטשן האט אנגעקלאפט אין דער טיר ביי אונז א דייטשער אפיציר וועלכער איז אריינגעקומען אן א פארוואס און אן א פארווען, געזען די פאליצע מיט די ביכער, ארויסגענומען דעם שטילעט, דעם מעסער שארפן, און אדורכגעשטאכן די ביכער און ארויסגעווארפן אויף דער פאדלעגע. נאכדעם צוגעמאכט די טיר און אוועקגעגאנגען. מיר האבן נישט געקענט באגרייפן אין דעם מאמענט אז דאס איז דער אנהייב פון דעם סוף. מיט א וואך שפעטער האבן מיר זיך דערוואוסט אז דאס גאנצע ארט וואו מיר האבן געוואינט האט האבן געוואוינט אידישע און פוילישע אנגעשטעלטע פון דעם סיטי האל, פון דעם מאגיסטראט, אז די גאנצע באפעלקערונג וועלכע איז באשטאנען פון עטליכע הונדערט משפחות, וועט ווערן דעפארטירט, און אין א געוויסער צייט ארום, מסתמא ארום צוויי וואכן שפעטער, האט מען אנגעקלאפט אין דער טיר, מ'האט אונז געהייסן ארויסגיין. מיר זענען אלע געווען אין די אוונט קליידער. מיר האבן געטראגן שטאפן שיך, מיין טאטע איז געזעסן אין דער קיך צוזאמען מיט אונז, און מיר האבן פארלאזט די וואוינונג. מיט גרויסע געשרייען און געוואלדן האט מען אונז אויפגעלאדנט אויף א גרויסן לאסט אויטא און מיר זענען ארויסגעפארן. דאס איז געווען דאס לעצטע מאל ווען מיר האבן צוגעמאכט די טיר פון דער וואוינונג און מיר זענען אוועק נע ונד, נישט וויסנדיג וואו און ווען וואו מיר וועלן זיך געפינען. אגב, פון דעם מאמענט אן האט זיך אנגעהויבן אונזער גרויסער וואנדערצוג וועלכע האט זיך געצויגן ביז צו דער באפרייאונג. עס ס'איז נישט לייכט צו רעדן וועגן די מלחמה יארן, ס'איז אוועק א שטיק לעבן, מיר זענען אדורכגעגאנגען, מיר מיין איך ביז דעם איין און פערציגסטן יאר בין איך געווען נאך מיט מיין טאטן וועלכע האט געארבעט אין דער אידישער קהילה פון דער שטאט פיאטרקוב וואו מיר זענען וואו מיר האבן זיך אליין עוואקואירט אגב ווייל מ'האט אונז פון לאדזש ארויפגעזעצט אויף א באן און געהייסן אונז און די באן איז געפארן זי האט זיך אפגעשטעלט אין א קליין שטעטל ביי דעם נאמען פון פשיטיק וואס כ'האב דערמאנט אין א פריערדיגן פריערדיגע דערציילונג. מ'האט אונז אראפגעווארפן אין א ווינטערדיגע קאלטע שנייעדיגע נאכט און מ'האט אונז געהייסן גיין. צום גליק האט אונז אפגעווארט אן עדה אידן וועלכע האט געוואוסט וועגן דעם אז ס'דארף אנקומען א באן מיט אידישע מענטשן. מיר זענען באגריסט געווארן פון די גרופע אידן וועלכע האט אונז ארומגענומען מיט ווארעמקייט, אריינגעפירט אונז אין א קאלטער שנייאיגער נאכט אין א קליינע שולעכל וועלכע איז געוועזן אין דער שטאט, און מיר האבן דארטן אדורכגענעכטיגט, עס איז געווען א פרייטאג צונאכטס. די משפחות וועלכע זענען אראפגעגאנגען פון דער באן, און דאס איז געווען א קיימא לן מסתם פון פינף זעקס משפחות וועלכע מען האט אראפגעלאזט אויפן פעלד, זענען פאנאנדערגעטיילט געווארן אין אידישע הייזער. מיר זענען אריינגענומען געווארן ביי צו א אידישן שוחט וועלכער איז געשטאנען ביי דער באן סטאציע ווען מיר זענען אנגעקומען. ער איז געווען פון א נידריגער וואוקס, מיט א ווייסער גרויסער בארד און מיט מאדנע ברענענדיגע אויגן. ער האט אונז ארומגענומען, דעם טאטן, מיין ברודער און מיך, און געזאגט, האט נישט קיין מורא, איר זייט אין אידישע הענט. ער האט אונז אריינגעפירט צו זיך אין דעם שטוב אריין, וואו א טייערע אידישע פרוי, זיין פרוי, האט אונז אויפגענומען. מיר זענען אין דער שטוב געוועזן כמעט ווי צוויי וואכן, נישט וויסנדיג וואו קענען מיר ווייטער גיין. דער טאטע האט געזאגט אז מיר האבן צוויי וועגן, איין וועג איז נאך ווארשע ווייל מיר האבן די חברים דארטן, דער צווייטער וועג איז נאך פיעטריקאוו, א שטאט אין פוילן וואו די אידישע קהילה איז געלעגן אין בונדישע הענט. און דער טאטע האט דארטן געהאט א פעטער. דער באשלוס איז געפאלן און מיר זענען אין א נאכט מיט א שליטן וואס אט דער שוחט האט באזארגט פאר אונז, אוועקגעפארן, געלאזט זיך אין וועג אריין, נישט וויסנדיג און נישט קענענדיג קיינעם אין דער שטאט. דער וועג האט געפירט כמעט צוויי נעכט, גרויסע שנייען. דער פויער וועלכע האט געפירט דעם שליטן האט געוואלט אז מיר זאלן אים באצאלן, מיר האבן נישט געהאט מיט וואס צו באצאלן ווייל מיר זענען נאקעט און בלויז געקומען. מיר האבן געזאגט אויב איר וועט אונז אריינברענגען אין דער שטאט פיעטריקאוו וועלן מיר אים באזארגן מיט געלט, מיר וועלן פרעגן אונזערע חברים, און אזוי איז דאס געווען. ער האט אונז צוגעפירט צו דער אידישער קהילה פון דער שטאט פיעטריקאוו, און דארטן איז דער טאטע אויפגענומען געווארן מיט ווארעמע ארעמס פון אונזערע חברים וועלכע האבן געקענט זיין נאמען און געקענט זיין פארגאנגענהייט. מיר האבן באצאלט דעם פויער, און מיר זענען עטליכע וואכן געוועזן אין א שטוב פון א ווייטן קרוב, דעם טאטנ'ס ווייטער קרוב, וועלכע האט אונז געוואלט העלפן, אבער ער האט אליין נישט געהאט מיט וואס, און אונזערע חברים בונדישע האבן אונז געהאלפן מיט ברענגען א קישן, ברענגען א קאלדרע, ברענגען א קלייד, ברענגען א פאר הויזן וועלכע מיר זאלן זיך קענען איבערטון. דער טאטע איז אנגענומען געווארן גלייך אלס א מיטארבעטער אין דער אידישער קהילה, צוליב דעם וואס איך האב געהאט געוויסע קורסן פון פלעגעריי, האט דער אידישער שפיטאל וועלכע איז געווען אויסער די ראמען פון דעם אידישן קווארטל, קיין געטא איז נאך דעמאלסט נישט געווען, האט מיך אנגענומען אלס א פלעגערין אין שפיטאל, און מיין ברודער איז געווארן א אנגעשטעלטער פון דער קהילה. דאס איז מיין ברודער עלעק, עלעק נוטקעוויטש, ער איז געבארן געווארן 1923, געווען א אויסערגעווענליך פעאיגער בחור, געגאנגען אונזערע אידישע וועלטליכע שולן, און פאר דער מלחמה, צוויי יאר פאר דער מלחמה, אריין אין דער פוילישער גימנאזיע אלס א אויסערגעווענליכער שילער. מיר האבן באקומען א דאך איבערן קאפ און דאס איז געוועזן א צימער אין דער געוועזענער שולע פון ארט, אגב דער סעקרעטאריאט פון דעם ארט וואו מיר האבן געוואינט צוזאמען, דער טאטע, מיין ברודער און איך. מיר האבן זיך גלייך פארבונדן אין דער שטאט מיט דער בונדישער גרופע וועלכע איז פארשטייט זיך געווען אומלעגאל. אין דער זעלבער צייט האבן די דייטשן אנגעהויבן זייערע שיקאנעס, און מען האט שוין גענומען מענטשן צו דער ארבעט, מען האט זיי אוועקגעפירט אין אנדערע ערטער, מען האט זיי געשלאגן, מען האט צוגענומען ביי זיי דאס ביסל וואס זיי האבן געהאט. די בונדישע גרופע וועלכע האט זיך פארמירט אין 1940, סוף 1940, האט באשלאסן אז מיר מוזן עפעס טון, כאטש נאאיוו איז געווען אונזער מיינונג אז מיר קענען זיך קעגנשטעלן אין דעם מאמענט דעם דייטשן רעזשים וועלכע האט אנגעהויבן אזוי צו בושעווען אין דער שטאט, אבער דאך האבן מיר געשאפן די בונדישע אומלעגאלע גרופע און אויכעט א יוגנט גרופע, א יונגע. די שטעלונג פון די יונגע בונדיסטן איז געווען א אנדערע ווי די שטעלונג פון די עלטערע חברים. מיר האבן געוואלט זען גלייך אז מיר קענען עפעס פיזיש טון. אין דער זעלבער צייט ווען די עלטערע חברים האבן מורא געהאט אז אויב מיר וועלן אנהייבן א פיזישע אונטערערדישע ארבעט וועט וועלן די בירגער פון דער די אידישע בירגער פון דער שטאט ליידן דערפון. אויב מ'עט אויסגעפינען אז ס'איז דא אזא אומלעגאלע ארבעט. דאס זענען געוועזן זעהר ערנסטע צוויסטיגקייטן, און ווי יוגנט איז שטענדיג מער אגרעסיוו ווי די עלטערן, יוגנט איז שטענדיג מער ענטוזיאסטיש. דער עלטערער עלעמענט איז אפשר מער רעאליסטישער פון דער יונגער גרופע און ער האט אונז געוואלט באאיינפלוסן, אבער מיר האבן באמת נישט געוואלט ווערן באאיינפלוסט, מיר האבן געפילט אז מיר מוזן עפעס טון, און דאס איז געוועזן דער ערשטער יאר פון דער דייטשער אקופאציע, און מיר האבן באמת נישט געוואוסט אויף וואסערע אופן מיר קענען טון, קעגנשטעלן זיך. איז דער איינציגער אופן וואס מיר האבן געקענט טון איז ארויסגעבן בלעטלעך, אומלעגאלע, געשריבענע אין דער האנט, בלעטלעך, יידן, איר זאלט וויסן אז אויב מען נעמט אייך צו דער ארבעט וועט איר טיילמאל נישט צוריקקומען. מיר האבן די ידיעות אנגעהויבן צו באקומען אין סוף 1940, 1941, און מיר האבן געשריבן אזעלכע בלעטלעך, און מיר האבן אין דער נאכט ווען מען האט נישט געטארט גיין, האבן מיר זיך ארויסגע'גנב'עט און ארונטערגעלייגט די בלעטלעך אונטער די טירן פון די אידישע פון דער אידישער באפעלקערונג. פארשטייט זיך אז די אידישע קהילה וועלכע איז געלעגן אין די בונדישע הענט, דאס הייסט מען האט אויסגעקליבן די מענטשן אין דער פארוואלטונג פון דער קהילה, זענען אלע געווען בונדיסטן. און ווען זיי האבן זיך דערוואוסט וואס מיר האבן געטאן, וואס די יונגע ארגאניזאציע האט געטאן, האבן זיי אונז ארויפגערופן אין דער קהילה און געווארנט אונז אז אויב מיר וועלן טון דאס נאכאמאל וועט זיין זעהר שלעכט מיט אונז. די ווארענונג איז גענומען געווארן אונטער אכט. מיר האבן באשלאסן אז מיר וועלן אנדערש רעאגירן אויף די געשעענישן וועלכע קומען פאר. מיר האבן פארשטאנען נאך א געוויסער צייט אז מיר ברענגען א געפאר אי פאר דער אומלעגאלער ארבעט וועלכע ווערט געפירט, אי פאר דער אידישער באפעלקערונג. מיר האבן געענדערט אונזער טאקטיק, און דערווייל האט ווארשע געשיקט שליחים אין דער שטאט פיעטריקאוו, וואו ס'האט זיך אין 1941 געשאפן שוין א געטא, דאס הייסט א פארמאכטער שטח וואו אידן האבן געוואינט, מיט זעהר שטרענגע דיסציפלינארע באדינגונגען, דאס הייסט אז מיר טארן נישט ארויסגיין נאך פינף צו זעקס אזייגער נאכמיטאג. די באפעלקערונג אידישע וועלכע האט געוואוינט נישט אין די אנגעצייכנטע גרעניצן פון די געטא האט געמוזט אריינגיין אין דער געטא. אין דער פארמאכטער געטא האבן זיך געשאפן באדינגונגען וואו די יוגנט האט געפילט אז זי דארף ווייטער עפעס טון קעגן דער אלגעמיינער לאגע וועלכע האט זיך געשאפן און געווארן פון טאג צו טאג ערגער. עס איז דא אזא געזעץ, וועל איך זאגן, א נאטור געזעץ, אז יוגנט נעמט אויף געוויסע זאכן, געשעענישן אנדערש ווי דער עלטערער דור נעמט אויף, כדי קעגנשטעלן זיך דעם רעזשים און נישט וויסנדיג אויף וואסערע אופן וואס קענען מיר טון, האבן מיר, דער בונד, דער שומר הצעיר און די קאמוניסטישע יוגנט וועלכע האט עקזיסטירט צעווארפענע אין דער געטא, זיך איין אוונט צונויפגענומען ביי אונז אין שטוב, אין געטא האבן מיר געוואוינט אין א קליין שטיבל, און מיר האבן באשלאסן אז מיר וועלן איין מאל א וואך, נאך די שעה'ן פון דער שפערע, נאך די שעה'ן ווען מ'איז נישט ערלויבט ארויסצוגיין, זיך צונויפנעמען ביי אונז אין שטוב. און אדורכרעדן געשעענישן וועלכע קומען פאר אין משך פון דעם טאג אדער וואך. מיר האבן באשלאסן אז מיר וועלן זינגען לידער, אידישע. מיר האבן באשלאסן אז מיר וועלן פון צייט צו צייט ארויסגעבן אידישע ביולעטינען. פון וואנען האסטו זיך אויסגעלערנט דיין טשולנט? פון ווען? כ'וועל דיר זאגן, אין שטוב האב פלעגט די מאמע מאכן, נישט צו אפט, מיר פלעגן דאס נישט מאכן, נאר נאך דער מלחמה אין בעלגיע האב איך אנגעהויבן דאס צו מאכן, וואס האט געשאפן א געוויסע געמיטליכקייט, מיר פלעגן פארבעטן א גאנצע רייע פריינד, און ביי דעם טשולנט האט זיך די צונג אויפגעבונדן און ער האט דערמאנט זיך געוויסע זאכן, און עס איז געווארן שוין אזא טראדיציע אז ווער ס'קומט פון די געסט מאך איך א טשולנט, מאך איך א טשולנט.